أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дай бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла вай. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу даккхий къинош дарх вай догӀмаш Ӏалашдойла вай. Иштта къинош дойуш, АллахӀ Дала доза тоьхна, аса къинош тӀегӀийтина хила волуш волчунна лазош хила долуш долу Ӏазап лур долуш, уьш ша дихкина дуй-кх, аса къинош гелаваьллачунна АллахӀ Дала ял лур йолуш, иштта дозанаш ду уьш, иштта къинош ду уьш. واعلموا أن اليوم عمل ولا حساب. Иштта дӀахаийла шуна, бусалба вежарий, тахана Ӏамал-Ӏибадат ду шуна. Тахана Ӏамал-Ӏибадат дойлахь ду вай. Хьесап дац вайн тахана, хӀунда аьлча хьесап до хан хӀинца тӀекхаьчна яц. АллахӀ Дала зуьйш хила йолуш йолу кертахь ду вай, кху дуьнен чохь ду вай. وغدا حساب ولا عمل. Кхана, хьо дӀакхелхинчул тӀаьхьа бохург ду и кхана, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ду хьуна. Хьесап хир ду хьуна, Ӏамал-Ӏибадат хир дац хьуна. Хьо дийна волчуьра, хьайгахь могушалла йолчуьра, эхартан кечам белахьний. Оцу АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, оцу АллахӀ Далла жоп дала, хьайн жоп кечделахьний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Мила валахь а, мел кӀеззиг зингат барамал ша дика динарг мила валахь а, и дика довр дац шуна, и дика дицдийр дац шуна, цуьнан бекхам цунна дӀакхочур бу шуна кхана догӀучу къематдийнахь. Оцу кеппара: ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Нагахь санна цо гӀо динехь, мел къайлаха и динехь а, хӀетте а дицлур доцуш, дӀаяздина ду иза, кхана догӀучу къематдийнахь цо динчунна бекхам хир болуш бу-кх цунна. Цундела, бусалба вежарий, тахана Ӏийд де ду вайна, вовшех декъал до де ду вай, вовшех хаза къамелаш деш, вовшех саламаш луш, вовшех къинтӀера довлуш, гуттар самукъане долуш де ду-кх вай. ХӀунда ду аьлча, цхьа а шеко йоцуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кхаъ баьккхина дела ду вай тахана ирсе. ХӀинца баьккхина те вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца кхаъ баьккхина те аьлчи, вайн Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга, марханаш кхаьбна хила бош болчаьрга, мархи бутт лийрина хила бош болчаьрга, мархи баттахь терхьанаш дина хила бош болчаьрга, тахӀаджуд ламаш дина, хьарам долчух духкъа кхетта хила бош болчаьрга: للصائم فرحتان. Марханаш кхаьбна хила бош болчарна шиъ хазахетар хир ду аьлла-кх. Шиъ хазахетар хир ду царна. Хьалхарниг: فرحة عند فطره, ша марха деш дийнахь, тахана дош дала вайгахь, хӀокху дийнахь воккхавуьйш хир ву иза. Ма дика ду иза, хӀара мархи бутт ас кхаьбна а. Сайн дегӀан лаамаш буху а тоьхна, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, кху мархи бутт ас къахьегна ма дика ду-кх. Ма дика ду кху мархи бутт ас закат делла. Ма дика ду кху мархи бутт ас сагӀанаш делла. Ма дика ду-кх ас хӀокху мархи баттахь Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина, иштта дика белхаш бина, сага къинош лахдина бохуш, оцу белхан царна воккхавоь хьо, ахь дина хила долуш долчунна таханлерчу дийнахь. وفرحة عند لقاء ربه. Цуьнан доккха хазахетар маца хир ду аьлча, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хӀара догӀмаш юханехь шу са а кхоьллина, юханехь хӀитта а дина, оцу АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттинчу хенахь, латта кхолладелчхьана дуьйна, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоьллинчхьана дуьйна, и дуьне доккхалц хила долуш долу дерриге а Делан халкъ хьала а гӀаттийна, оцу АллахӀ Далла хьесапана дерриг адам дӀахӀоттийначу хенахь ойла йина шайн, бусалба вежарий, ма дукха халкъ хир ду цигахь. Оцу юккъехь хӀора вай хир волуш ву-кх, бусалба вежарий. وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. АллахӀ Дала ма-аллара, берриге хьагулбийр бу ша, цхьа а вицвина, цхьа а озам бина, оза безам бина, буха вуьтур вац ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, дерриге тӀегулдийр долуш де ду-кх иза. Оцу дийнахь жоп дала дезар ду вай, тахана вай дуьнен чохь лелийна хила долуш долчу массо а хӀуманна а. Цундела, бусалба вежарий, оцу ден кечам бан безаш ду-кх вай. Иштта оцу АллахӀ Далла хьалха вай дӀанисделлачу хенахь, оцу АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттинчу хенахь, шолгӀа хазахетар хир ду вайна. ХӀунда? АллахӀ Дала Шен дуьхьа марханаш кхаба хилла болуш болчарна ялсаманенца бекхам бина болу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу тобанах дойла вай. Оцу АллахӀ Дала шен къинхетам а бина, оцу ялсаманен чу дуьгур долчех дойла вай, бусалба вежарий. Тахана вай самукъа долу, тахана вай ирсе ду, хӀунда аьлча АллахӀ Дала вайна тавфикъ делла, оцу АллахӀ Дала вайна ийман делла, оцу АллахӀ Дала вайна собар делла, кхетам а белла, хӀара марха кхаба ма деза вай кхаба а кхаьбна дела, хӀара марха беттан ахкамаш вай лара а дина дела. Кхана оцу хьадисехь ма-аллара, и АллахӀ Дела вайна реза хиларна тӀех даккхийдуьйр ду вай. Вай, яъни, оцу Райян олуш хила йолчу неӀаре йолчу долчу хенахь даккхийдуьйр ду вай. Иштта неӀ ю иза, марханаш кхобуш хила болуш болу нах бен, иштта хила болуш болу Делан лайш бен шена чугӀула цхьа а ялсамане чу а гӀур воцуш. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Баккъала а, оцу ялсаманин неӀаршех цхьа неӀ ю аьлла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀе Райян аьлла цӀе а йолуш. «يدخل منه الصائمون يوم القيامة». Кхана долчу къематде оцу неӀарехула марханаш кхобуш хила болуш болу нах, уьш чугӀур бу, «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уьш чу баханчул тӀаьхьа оцу неӀарехула кхин цхьа а чугӀур воцуш, кхечу хьадисангахь уьш чу бевллачул тӀаьхьа и неӀарш дӀачӀогӀур ю аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш оцу чу бевллачу хенахь, цаьрга мохь тухур бу: «أين الصائمون؟» Шен дуьхьа марханаш кхобуш хилларш мичахь бу хӀинца аьлла. АллахӀ Дала царах дойла вай, бусалба вежарий. Ма хаза тухур бу и мохь. Ма ирсе хир ву оцу денахь, и шега мохь тоьхна хила волуш верг. ХӀо меттехь ву-кх аьлла, куьг айбий, йиш йолуш, юьхь йолуш верг ма ирсе хир ву оцу денахь. «فيقومون», тӀаккха хьалагӀуьттур бу-кх дуьнен чохь марханаш кхобуш хила болуш болу нах. ХьалагӀуьттур бу уьш, оцу неӀарехула чугӀур бу уьш. «لا يدخل منه أحد غيرهم». Уьш оцу чугӀур бу, уьш чу баханчул тӀаьхьа неӀарш дӀа а чӀогӀур ю, оцу неӀарехула цхьа а чугӀур вац аьлла-кх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу тобанах дойла вай. Иштта даккхийдуьйр ду вай, бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсамане чу девллачул тӀаьхьа, оцу ялсамане чу бахана хила болуш болчаьрга мохь тоьхначу хенахь, АллахӀ Дала эр ду ялсамане чу баханчу хенахь, берриге шен халкъ ялсамане чу даханчул тӀаьхьа, оцу ялсаманин охӀланга эр ду АллахӀ Дала: «يا أهل الجنة», хӀай ялсаманин охӀла аьлла мохь тухур бу-кх. «فيقولون لبيك ربنا وسعديك». Оцу ялсаманин охӀлано дуьхьал жоп лур ду-кх: «МуьтӀахь ду тхо хьуна, сийлахь волу АллахӀ Дела, ладоьгӀна ду тхо хьоьга», бохуш, уьш дуьхьал жоп лур ду цара. Ша дерриге диканаш хьайн карахь хила волуш волу, ай тхан Дела, ладоьгӀна ду тхо хьуна, муьтӀахь ду тхо хьуна олуш, уьш дуьхьал жоп делча, сийлахь волчу АллахӀ Дала юха оцу ялсаманин охӀланга эр ду-кх: «هل رضيتم؟» аьлла. Кху ялсамане чохь долуш долу неӀматашна, ша шуна кхоьллина хила йолчу ялсаманенна реза хилий шу, ша шайна делла хила долуш долу неӀматашна реза дуй шу аьлла. Оцу ялсаманен чохь болуш болчара, вайн элчано кхечу хьадисангахь ма-аллара, цкъа а бӀаьрга гина а доцуш, цкъа а лерехь хезна а доцуш, цкъа а адаман дагадеана а доцуш хила долуш долу даккхий неӀматаш долуш хила йолу ялсаманен чохь болчара, цара хӀун эр ду? Ду дера тхо реза, эр ду-кх цара. Цара дуьхьал жоп лур ду-кх: «وما لنا لا نرضى يا رب», ай Дела, тхо муха дац реза? Тхо муха ца хуьлу реза? «وقد أعطيتنا اليوم ما لم تؤت أحدا من خلقك». Хьайн халкъах дуккха болчу нахана ца делларг делла ахь тхуна. Жоьжахатен кӀелхьардехий ахь тхо, кху ялсаманен чу дахкийтий ахь тхо, тхо муха дац реза аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала юха эр ду-кх ялсамане чу баханчу, шен ялсаманин охӀланга: «ألا أعطيكم أفضل من ذلك؟» Кху ялсаманел а, кху ялсаманел а, кху чохь долуш долу даккхий неӀматашел а кхин дезаниг лой ша шуна аьлла. Вукхара эр ду-кх тӀаккха: «وأي شيء أفضل من ذلك؟» Ай тхан Дела, кху ялсаманел а, кху чохь долуш долу даккхий неӀматашел а кхин доккха хӀун дала валла те хьо тхуна? Кхин доккха хӀун ду те аьлла, оццул тамаш бийр бу цара, хӀунда аьлча ялсамане чу а белла, ялсамане шайна гина дела. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эр ду-кх цаьрга, бусалба вежарий, АллахӀ Дала оцу юкъа дойла вай: «أحل لكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا». ХӀинцачул тӀаьхьа цкъа а ша оьгӀазвахар хир дац шуна, даимана ша реза хилар хир ду шуна аьлла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. إن أعمال البر كثيرة. АллахӀ Дела резавеш хила долуш долу белхаш дуккха а ду, ай бусалба вежарий. ХӀора ву шен даржехь ду уьш. И АллахӀ Дела резавеш хила долуш долу белхашха, оцу Ӏибадаташха уггар лакхара хила долуш долу Ӏибадат, уггар царах сийлахь хила долуш долу Ӏибадат, иза ду шуна АллахӀ Дела цхьаъ вар, АллахӀ Делан ширк ца дар. وإخلاص العبادة له, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа дар, оцу Ӏибадаташах уггар лакхарниг и ду хьуна. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق, оцу Ӏибадатах уггар лакхара хила долуш долу Ӏибадат, оцу Ӏибадаташах уггар лакхара долуш долу Ӏибадат, новкъа йоьжна хила йолуш йолу хӀума ахь дӀаяккхар ду хьуна. ولا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Дика хила долуш долу хӀумангахь ледарло ма елахьний. Мел кӀеззиг долуш долу хӀума, и кӀеззиг ма хеталахьний, АллахӀ Дела реза волуш боху и мел бу, и хьуна кӀеззиг ма хеталахьний, и барехь хьо сутара хилалахьний. Хьан кхин хӀумма а дацахь, хьайн бусалба вешина велавелла, векхавелла, кхаъне воллуша, иштта тӀеоьцийла хьайн бусалба ваша. اتقوا الله ربكم. Шайн Делах кхерийла шу, ай бусалба вежарий. وصلوا خمسكم. Оцу АллахӀ Дала шайна тӀедиллина хила долуш долу дагардаларехь пхиъ хила долуш долу. Амма 50 ламаз дина санна йолехь а долуш долу, АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина хила долуш долу, и фард пхиъ ламаз кхочуш дойла аша. وصوموا شهركم, шайн мархи бутт ларбойла аша. وأدوا زكاة أموالكم, шайн даьхнин закат дӀалойла аша. وأطيعوا ذا أمركم, шайна тӀехӀоьттина хила волуш волчунна муьтӀахь хуьлийла шу. تدخلوا جنة ربكم, и белхаш аша ларбахь, шайн Дала шайна кхоьллина хила йолуш йолу оцу ялсаманен чу гӀур ма ду шу аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай бусалба вежарий, вай хьагделла, вай кӀадделла, вай мацделла, и ша дерриге и дегӀан лаамаш Ӏадда а битина, АллахӀ Дела реза вахийтича вай къахьегарна и кхаъ бу-кх вайна, Къуръано, суннато баьккхина. Цул тӀаьхьа, ай бусалба вежарий, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа гуттар а вай лардан дезаш хила долуш долу суннат иза хӀун ду аьлча, Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа боху Шаввал бутт бу. Оцу Шаввал баттахь цхьаьний кхобийла аша кханехь дуьйна, я юккъера кхобийла аша, я кӀирнахь суннатехь долуш долу шина марханца кхобийла аша, ахь ялх марха кхабар. Иза чӀогӀа деза ду хьуна, хӀунда аьлча вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мархи бутт кхаба а кхаьбна, цу тӀехь богӀуш хила болуш болу беттах ялх марха кхаьбнарг мила валахь, كان كصيام الدهر. И мархи бутт, цо тӀекхаьбна хила долуш долу и ялх марха дина шарахь, цхьа а де юкъара а ца долуьйтуш, шарахь марха кхаьбна санна, марханаш кхаьбна санна, ял хуьлуш хила ю боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела аттехь сутара хир ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Кхералаш. АллахӀ Дала шу хӀитта а дина, Шена хьалха дӀахӀиттон долуш долу оцу къематденах кхералаш боху хӀун ду? Оцу къематден кечам белаш. Стенца кечам бе аьлча, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дарций а, Дела реза воцу хила долуш долу хӀумаш хьайх дӀакъестарций а, уьш Ӏаддитарций а. «ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Оцу денахь Ша шу юханехьа хӀитта а дина, Шена хьалха дӀа а хӀиттина, шуна хьесап дийр ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, аша динчун бекхам бийр бу Ша. Аша динчун бекхам бийр бу Ша, шуна цхьанне зулам дийр дац Ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.